Hay un millón de amor guardado aquí en mi corazón. Radio Factory, marcando tendencias siempre. La radio es vida. Ilusión, entretenimiento y sabiduría. Todo esto es una buena radio. ¿Y vos? ¿Qué radio escuchás? Factory. 102.4 FM. Tenemos la sensación que estás disfrutando de la estación, con versito y todo. Ponele play a los éxitos. Play a los éxitos. Lay down and enjoy. Radio Factory. Together we get down, down, down. Radio Factory, siempre en su punto exacto. Mega cadena folclórica del Paraguay. Que fomenta, engrandece y enaltece la cultura nacional. Mega cadena folclórica del Paraguay. Escribiendo la página de gloria. Esta es la mega cadena folclórica del Paraguay. Radio San Lorenzo 98.7 de Alto Paraná, Paraguay. Radio Defensores del Chaco 107.1, Cordillera, Paraguay. Radio Comunitaria Oñondive Paz 102.3, Itapúa, Paraguay. Radio Tacuara 100.7, Canindeyú, Paraguay. Radio Vapor Cue Online, Cordillera, Paraguay. Radio Corpus Christi 90.7, Canindeyú, Paraguay. Radio Yau ZP 37360 AM, Concepción, Paraguay. Radio 90.9, La Paloma del Espíritu Santo, Canindeyú, Paraguay. Radio FM G7 Virtual, Argentina. Radio Esperanza FM 104.5, Concepción, Paraguay. Radio CAI Puente FM 87.9, Itapúa, Paraguay. Radio La Voz de la Paloma 93.5, Canindeyú, Paraguay. Y como cabecera, la 102.4 FM, Radio Factory, Madrid, España. Mega cadena folclórica del Paraguay, escribiendo la página de gloria. Yo que mi Paraguay iporãva, anive maramo ñañesũ, mbarete ha tĩndy ndaijavéi, oĩhápe joja ha mborayhu. Mbarete ha tĩndy ndaijavéi, oĩhápe joja ha mborayhu, joja ha mborayhu, joja ha mborayhu. Ohasa tiempo ro'y, primavera oguahẽ, ñu ka'akue oflorece, okypa verde asy. Palo blanco ha tajy, mombyrýgui jahecha, ka'aguy oñuãmba, hechapyrã pe yvoty. Hierba, arbustos y flores, entero ipoty jera, yvotyty jahecha, con exquisitos primores. Bello aspecto encantadores, kóva ko tiempo gueru, ko'ẽ jave rehendu, himno de aves cantores. Carpinchuelo perece, okypáva rejuhu, ka'ysáre rehendu, umi pykasu rasẽ. Churiri ha pitokue, la novia pepoasa, nde ári katu hasa, bandada pyhuipe. Kokuerépe rehendu saría oñe'ẽjoa, ñandu guasu omburea ha orronka ñakurutũ. Pe javoraire jaku ha yvũmiéma ojapo, alba oñe'ẽ chiriko, tataupa ha'e mytũ. Mbokaji ipotypa oadorna kokuérape, pindo rakãre opepe, tu'ĩ ha marakana. Opurahéi ñakyrã oanuncia sandia aju, yvapovõ ha guaviju, tape ykére okukuipa. Kuarahy oñapymi okalma pe yvytu, jahecha jasy pyahu, ikarapã poimi. Estrella entero mimbi, jepiguágui porãve, siete cabrilla ojere, hesakã oko'ẽtĩ. Maitei, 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 mba'éichapa pende ka'arujoaite che irũnguéra Mega Cadena Folclórica del Paraguay renduharakuéra karai kuña, karai mitãrusu, mitãkuña, mitã'i, mitãkuña'i, che taita, che jarýi maymáva Paraguay remiarirõ, Pehendu ñepyrũva peho hína Factory pupoty poravopyre isarambíva yvytu pepo rehe irundyha yvytu rehe ko tetã ambue rehe ko Europa rehe amoite ñane retã Paraguáire katu Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Penemomaitei pene angirũ pende koti'y pende rembiguái Juan Martínez Paraguái ra'yrusu apyka ñangarekoha purahéi jeiporavo ha ñe'ẽ guaraníme ko aravo guive penemoirũtava hína jahareíta hese amoite papokõi aravo peve. Ko'ã ko Mega Cadena Folclórica del Paraguay pejaheróva. Mba'e he'ise Mega Cadena Folclórica del Paraguay lo mitã? Héẽ, omosarambi yvytu pepo rehe Factory Sakõi kytã irundy tembiapo hérava guaranietépe ha amoite Paraguáipe katu omosarambi heta pukoe oikéva ko'ã ko aty guasúpe. Ma'erã upéva ikatu hag̃uáicha ñamyakãguasuve ko ñane tavarandu, ñambokakuaave, ñambohakua, ñamohãimbe ha ñamohe'ẽ'eireteve jevy ko ñane mba'eteetéva. Oñepyrũ ohóvo che irũnguéra ha tamog̃uahẽ che maiteicha ñuakãkuaa reheve maymáva hína ko mega cadena folclórica del Paraguáipe omoñepyrũva jaipapapaite angetete umi pukoekuéra oĩva guive hína ko mega cadena folclórica del Paraguáipe ha che aguyje ichupekuéra. Tupã marangatu toime ñanendive ko arakuápe tome'ẽ ñandéve teko porã, teko joayhu, teko kunu'ũ ha ñane retã Paraguáipe katu tome'ẽ teko joja. Ára ha pyhare jaiko hag̃uáicha sãso poguýpe. Ñane pehẽnguekuéra jaheja va'ekue amoite mombyry asyete toguereko py'aguapy, he, tembiapo, tesãi, taisarambi, he, ha'e tojapete hovarekuéra mborayhu, Tupã marangatu toiko porã teikyre'ỹ tahetia'éta ha imbitiparei. Parakuápe ñane arange ñande ára papahápe ohechauka Arateĩ pateĩ jasykõi ary mokõisu papoapy, ohechauka domingo 11 de febrero del año 2018, ha oñepyrũ porã hag̃ua ñane rembiapo che irũnguéra aguereko jevýma voi hína purahéi porã ñaikuave'ẽ hag̃uáicha maymávape, ohendúva guive taha'e Factory-ko España-pe, ýrõ katu amoite Paraguáipe opavaveichagua pukoe ojejuhúva hína ko akuaty guasu hérava Mega Cadena Folclórica del Paraguáipe, che aguyje ha che añuakakuaaite. Romomarandúma voi ñane pumbyry popegua avei. Ñande número de teléfono celular he'ise péva hína pumbyry papapy pukoe Factory pegua ha ko mega cadena-pe ikatu hag̃uáicha rehai ýrõ katu reñe'ẽ ha regueruka chéve mba'e oiko rupive pumbyry popegua pe nemaitei. Romomarandu che irũ ñane pumbyry ha'e hína 698 38 65 76 hovake hovái remoĩva'erã hína más 34 he mbohapy parundy jey emoĩva'erã henonderãite, eh, ha upéi 698 38 65 76. Jajokatu hese he'i kuri guasu rupi apo ojejapi va'ekue ambue purahéi aguerekoeráma voi ko'ã rupi che irũ. Che Jazmín ohenduka ñandéve Alberto de Luca omokytãsyry ñandéve ha omoñepyrũ Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive Guaranietépe. Nde poty morotĩmíre che jazmín pe rohenóiva Ha mamo rohechahápe hi'ãitéva rohetũ Remimbigui pyhare roñasaindy ndie rejoapíva Ha ni eipochy neiparãnte ko yvy ári nde reju Rehayhúgui opurahéiva kyre'ỹ hava ñe'ẽme Rehayhúgui che ahayhúva Paraguái ñane retã. Péina ág̃a nde reháma rohypýi che ñangekóipe ha ñangákena ojupénte tesaráipe japyta. Ndehegui ko che arekóma peteĩ mba'e hepýva Ha oje'ove'ỹva'erãma che ñe'ãgui marõve Yvytũme ñane añohápe mborayhu hypyveháva Joavi'ũ jurupytépe ñame'ẽva'ekue ojupe Peve upérõ guare ko che ñe'ãgui ndopivéiva Ha mano ha ára ohóne yvyguýpe chendive. Peva'erãpa jaipotáne pe mayma ohecharamóva Peva'erãpa Ñandejára mborayhu chéve ome'ẽ. Purahéi ñahenduparamóva ha'e jevy Alberto de Luque ohenduka ñandéve che Jazmín ha ko'ã ku purahéita guerahaukami maymáva ñanerendúva hína ñane retã Paraguáipe. Yvytupepo Argemega cadena folclórica del Paraguay rupive osẽ ñane tavarandu ha ha jevy ñamombareteve oñondivepa oñondivepáta mante voi ningo aja ndaipóri tapicha pytagua oúva ojepy'apy ñande tavarandu rehe ñande tamante. Nañahekombo'éiramo umi mitã'i, mitãkuña'i ko'ág̃a okakuaa ñepyrũva ohóvo hína mba'éichapa oikuaapyhýva'erã ohayhu hag̃uave ñande tavarandu chéverõ g̃uarã máva oúta ohekombo'e ichupekuéra ñande tamante ko lo mitã. Arateĩ porã omimbi pehecháma voi hína peẽ arandukarovápe peiméva, pejapysakáva hína pe ha pehecháva arandukarova rupive ha jevy Facebook rupive. Pehecháma voi mba'éichapa omimbi ko Madrid-pe hína che irũ. Aha voite Paraguáipe mba'eteko, mba'éichapa hína lo mitã amoite umi pukoekuéra jarakuéra ag̃aite. Ñahendúta oguerukáta hikuái maitei hína ñahendu hag̃ua ichupekuéra mba'éichapa iko'ẽ amo Ka'aguasu rehe, mba'éichapa iko'ẽ amo Kanindeju rehe, amoite Itapúa rehe, amoite Concepción rehe. Ñaporandu porandúma voi ichupekuéra hína mba'etekópa tavarandukuéra Amoite ñane retã Paraguáipe. Iporã ko arakuápe ha jevy chemandu'a hína kuri Abelito Acosta rehe peteĩ mitã'i katupyry, ikatupyry añetéva, opurahéi porãva. Arateĩ ohasava'ekue ningo ha'e jevy voi hína kuri pe pe jaguarete ra'y ningo ipara jevy mante va'erã voi osẽ aja. Ha opurahéi porã mitã'i ha omosarambi pe ñande tavarandu. Aguereko chupe techapyrãicharamo. Ejemplo, che he'ise péva hína, ikatu hag̃uáicha umi ñane membykuéra ñande ra'ykuérape ñahekombo'e avei péicha tohayhu pe ñande tavarandu. Ñahekombo'emína pe ñane remiarirõ michĩva ko'ág̃a hína ikatu hag̃uáicha okakuaa vove ha kate'ỹve. Oguereko pe Paraguái rehe pe mborayhu. Umíva ko umi mbo'ehaópe ipererĩ mbeguekatúma ohóvo hína lo mitã. Nda'areguasúi añomongeta hína kuri ipukoe Monumental FM, Monumental AM katu amoite Paraguáipe. Ha amombe'u ichupekuéra hína kuri amoite ñane retã rembe'ýpe mba'éichapa hypa mbeguekatu ohóvo pe Paraguái reko. Mba'éichapa pe mborayhu ñañandúva pe ñane retã Paraguái rehe hypa ohóvo. Tapicha pytagua tavarandu ha purahéi ojupipa opyrũmba, ñanemongu'i, ñanemoperevi, ñanembokusugue mbeguekatu ohóvo hína pe tetã rembe'y rehe. Ha umíva ñanembohasy, che irũ, ñanemoytũ ára ha pyhare, ha ndajajapóiramo opa mba'e ñamopu'ã jevy hag̃ua ko ñane tavarandu amoite mbo'eha ruguágui, chéverõ g̃uarã, pe peteĩ mokõipa arýpe hypáta ñandehegui. Nañahenduvéima ñane ñe'ẽ guarani, nañahenduvéima ñande purahéi tetãguáva. Ha upéi, mba'éiko oikóta ñandehegui che irũ? Héẽ? Upéi jajebrasilerizáne ág̃a. Ha umíako nahi'ãi. Pe ñane retã rembe'y rehe añomongeta hína. Amoite Paraguái pypukúpe amo Paraguay rehe, rotu amoite umi ndaha'éiva tetã rembe'y umi tetãvore. Umi rupi chéverõ g̃uarã ñañomongeta etipe guaraníme umíva, guarani pypukúpe. Térã ha'e jevy ha jo'a jo'a pe ñane retã rembe'ýpe ijetu'u jetira he'i itahýi ho'a otĩ syrýpe che irũ. Ha umíva nahi'ãvéima oiko. Romomarandu jevy ndéve ñane pumbyry popegua papapy mboýpa ikatu hag̃uáicha rehai ha egueruka ne maiteímeramo nde rapicha hi'aramboty ko arakuápe oiméramo hína emomaiteisénte ehenduse nde purahéi katu rejapo 698 38 65 76 pe. Hovái remoĩva'erã más 34. Ha jevy, nde rehecháva aranduka rovápe ojekuaáma voi hína che irũ, ñane pumbyry popegua papapy pukoe factory pegua. Héẽ? Péva ha'e hína mbohapy parundy jey, poteĩ porundy papoapy, mbohapy papoapy, poteĩ papo, pokõipa poteĩ. Jaha jevy purahéipe oúma ohendukávo ñandéve hína tavarandu sãmbyhyhára pumbasy Paraguái, yvysunu pypukúgui oúva ñandéve ñande tavarandu reheve, ko'ãva Gorochire che irũ. Evolución ohendukáta ñandéve Milianore purahéi omokatupyryvéva ñandéve ñane rembiapo ko arateĩ porãitépe ko'ẽtĩ jave. Ko'ẽmbapotáma Tupãsy rekeva'e pu'ã hesa nde rayhujami. Péinama og̃uahẽ ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Guyrami maymáva opuraheipáma ha ipoty jera rosa pytãite. Ka'aguy mbytépe ku guyra campana péina orrepika ko'ẽtĩ jave. Kavilla jayvýva kuarahy reiképe. Ha estéreo-va mombyry mbyry. Che ne rovetãme mborayhu apytépe che puraheimíme romongerasy. Che ryke la aurora che mohenondéva. Péina omboguepa Tupã rataindy. Epáy che kamba rohechasetéva torohetũmi ha taha jey. Norte pivymi che py'a joráva péinama og̃uahẽ nde pejusete. Péina epu'ã che korasõ jára che mokunu'ũ ahaite mboyve. Ne korasõmírõ che rembiayhupára ani aichaite che anga mbo'i. Che teko vy'ári ne rembiguairãva Jesús-ápe ajúva romomaitei. Kalandia para kuñe'ẽ asýva. Enramada ári péina perere. Che moirũ avei kuñe'ẽ asýva músico Estero Guyra Uchore. Jazmín Paraguay jagua mombyrýva. Yvytu jurúpe péinama og̃uahẽ. Nando morotĩ ha kualvagapýva nde róga rokara. Omyanyhẽte. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína Papo aravo ha mokõi pakõi aravo'i. 15 horas 22 minutos ko España che irũ ñande retã Paraguáipe katu jajevy pateĩ aravo ha mokõi pakõi aravo'i 11 horas 22 minutos. Nde reikuaáva'erã hína rejepokuaáva'erã ñane rembiapo oñepyrũha pateĩ aravo Paraguáipe. Irundy aravo, 4 horas ningo jajuavy hína ko España-gui amoite ñane retã Paraguáipe ha ojepokuaáma lo mitã ombosako'i aja pe so'o mbichýpe guari'imi omoho'ysã aja, eh? Ohendúma hína ñane rembiapo Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Iporã purahéi ñahenduparamóva che irũ kóa ko omokytasyry porã ñandéve ñane rembiapo hína ko'etĩ jave ha jevy Emiliano Rivarola Fernández rembiapokue ombopu poty va'ekue Emilio Bobadilla Cáceres ha iporã opyta aja, eh? Ña ñamoñe'ẽ porã ñamohe'ẽvéta nterõ hína ko purahéi ningo jatopa umi ñe'ẽ porãita pype, ko'ẽmbapotáma Tupãsy rekéva, epu'ã ehecha nde rayhujami. Péinamo og̃uahẽ ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Jahechapávaichave ñane retã Paraguáipe ñaiméramo hína ja ore ko rojejuhúva tetã ambue rehe ko ikatúi araha pyhare ore kusugue péichape mandu'a ipu'aka jo'áramo hína ore rehe orembopy'amongúivaramo hína péicha araha pyhare che irũ rohecha ga'u ñane retã Paraguái porãitépe. Arandukarovápe ko heta tapicha ohendúva ñane rembiapo hína Arandukarova rejepokuaáke che irũ he'ise hína Facebook Aranduka Rova. Facebook, eh? Ha umíva pog̃uahẽma che maitei Techi Penayo, ohendúva hína mba'éichapa che angirũ Juan Martínez, iporã nde rembiapo, Tupã Ñandejára tenderovasa ko árape ha eh, opavave árape avei he'íta nde katupyryve myasãi ñandéve ñane mba'eteete ko arateĩ jave che pojopy mbarete táva Paraguay guive he'i ñandéve hína. Eh? Celsa González mba'éichapa nde ka'arumi, eh? Estepona Málaga guive he'i ñandéve Pehẽnguekuéra amoitei Liberación Paraguay guápe og̃uahẽma che maitei. Oita Liberación. Cruce Liberación ve hína ja che angirũ Celsa González maitei ndéve g̃uarã. Ikatu piko peteĩ chamame mbarete porã he'i chéve che angirũ Oscar Jiménez ajokáta hesang̃aite he'i kuri guasu rupi'ápe ojejapi va'ekue che irũ ani rejepy'apýti. Ñahendumína Cascada he'i chéve Kañisa Rolia gaiterante mavei purahéi ajeporekáta jahecha Shakiro Alberto Sánchez pa oguereko umi cascada eh ajeporekáta ikatukáto página iñarandukarovápe mba'e aja eh ha nahánirõ katu ag̃aite oguerukáne chéve ag̃a ambohasa hag̃uáicha yvytupepo rehe. Angetetéko ahecha hína Shakiro Alberto Sánchez avei upévonte pe arandukarovápe ohai eh he'i chéve Añuã kuriju guasu ndéve g̃uarã ha ne renduharakuérape che angirũ Juan Martínez, Alberto Sánchez péva hína amoite Alemania guive, Hamburgo guive. Emi Peña Brites avei maitei porã nde rembiapo rohendu hína ha'e aháta che nendive, piko ikatu ñahendumi ikatu. Mba'égui piko ndaikatumo'ãi aja. Maitei pehẽnguekuéra Cecilio Báez-gua, he'i chéve ko'ã rupi che angirũ peteĩ hína mbojeroviatãgai térã peteĩ purahéi reheve ichupekuéra. Ko'ã he'i mega cadena folclórica del Paraguay hína lo mitã. Osẽ yvytupepo rehe ko'ápe Madrid guive ha Paraguay pukukue jave isarambi hína mega cadena folclórica del Paraguay rupive opapaveichagua pukoe Paraguaygua omosarambi jevy rehe amoite tetãvorekuérape ohendu hag̃ua ñande ra'y, ñande rajy, ñande taita, ñande jarýi, ñande pehẽnguekuéra, ñande sy'y, ñande sy'yryvy, héẽ, ñane remiarirõ maymáva jaheja va'ekue ñane retã Paraguáipe. Oscar Jiménez, Carmen Venegas, Joel Martínez, aguyje peẽme g̃uarã che irũ, kua ko tembiapo como mbarete hína peteĩ mba'apo herenda Paraguaigua hérava Kaiser Envíos. Máva mba'épa Kaiser Envíos hína Roma marandúta che irũ ani rejepy'apy tiko héra hína Hernán Rodríguez peteĩ karia'y katupyry jojaha'ỹ avei ojejuhúvamo Barcelona rehe hína. Ha Kaiser Envíos omba'apo ko Europa tuichakue jave. Añete ko ha ndéve hína che irũ. Héẽ. Jaguerahaukaséramo ñane retã Paraguáipe opa mba'e. Peteĩ jey ko ñañepyrũ ñambyaty ko tetã ambue rehe opa mba'e porã. Jaguerahukaséva jopóicharamo hína ñane retã Paraguáipe, ñane pehẽnguekuéra jahejava'ekuépe, ỹrõ katu avei ñambyaty ikatu jaha jevy hag̃uáicha, jaha jevy vove ñane retã Paraguáipe japoru hag̃ua. Aja, ha péva rehe oĩ Kaiser Envíos. Kaiser Envíos che irũ peteĩ mba'apoha renda Paraguaigua oñandúva ipireguy posyry pytã mbarete tuguy guarani. Oñakaramátara mba'e ko'ápe pe mba'yru rehe pe cajas rehe, Nde roketégui oguenohẽta ha ogueraháta moite ñande retã Paraguáipe nde róga roketépe jevy. Nde taita, nde jarýi, nde sy'y, nde sy, nde ryvy, nde ru, eh, ne memby, ne remiarirõ, ovy'a joáta hína. Hogaitépa oguahẽta. Ombotambota, ombojuruvy okẽ ha og̃uahẽma katu chupe hína porundypa euros guive, 90 euros guive, ikatúma reguerahauka Paraguáipe hína mba'yru opaichaguáva. Kaiser Envíos rehe rejeroviava'erã che irũ romomarandu ipumbyry popegua, 637 155 947. Kaiser Envíos. Ogueruka ñepyrũma lo mitã hína maitei pumbyry popegua rupive ñahendumi mba'épa he'i ko ñande rapicha kóva. Mba'éichapa Juan Martínez. Iporã. Ko'ápe una parte de Buenos Aires tiempo vai hína Ha, pero hetãma mbyry'ái porã. Ha. Pero ndohupytýi la ñande Paraguái mbyry'áipe. Ajéa. Amo hakueteve la apeguái pero ko'ápe haku avei pero kuehe ou peteĩ alivio pyhare hayvi'imi pero Ombopiro'ymi. jaha hese. Mba'e jajapóta? Ajéa. Itiempo oĩnte la mbyry'ái hína si es que Péichante voíko péa. jajepokuaántema y bueno un saludo enorme de acá desde Buenos Aires. Una itagüeña, Elena Arévalo. Iporãiterei la ne programación ha teresegui adelante con la ayuda de Dios y la Virgen. Añete aguyje Elena, Tupã marangatu poguýpe jahejáramo ningo opa mba'e osẽ porãmbáta ñande rehe. Jahejáramo ohai ñande raperã ha'e ha oitypeíta ohóvo hína umi yty aña ñanemopysangaséva ha ipoguýpe jahejáramo ha'e jevy osẽ porãmba manteva'erã voíko ñandéve nde. Héẽ? Mba'épa he'i lo mitã hína aranduka rovápe che angirũ Dionisio Jaramillo, kóa ningo David Tur jára hína, héẽ. Héẽ, jajopymína chupe ñahenoimi ha ñamomarandu chupe omombarete hag̃ua ko ñane rembiapo heta tapicha Paraguái ra'y niko omba'apo hína ko ko karai kóva, héẽ. Elvira Duarte, che aguyje, che añuãkakuaa ndéve Amoite Salta la linda Argentina guive, ohendu ñane rembiapo hína hospedaje La Posada de los Cerros he'i, upépe ojejuhu hína pe ke eh? Peteĩ maitei ñande Paraguaigua ojejuhúva yvy ape ári opavave gotyo he'i, che maitei ndéve g̃uarã che irũ, mba'éichapa Elvira Duarte, che añuã ndéve g̃uarã. Jorge Durán ñanderecha ñanerendu, imagina maitei Buenos Aires guive ha Gabriel Garay maitei añuãkagua. Lore Burgos ñanemomaitei porã ne rembiapo opa Paraguáicha ahendusemi ko ikatúramo ndajaikomo'ãi la 200 años. Eh? Eh? Oroimeo Bilbao pero ohendu hína ñane angirũkuéra ndive ojopy ndéve g̃uarã ndéve katu Lore Burgos. Ñanderecha Rosana Denis, eh? Uruguay guive he'i ñandéve ñanemomaitei Rosana aguyje. Rosana emosarambi ñandéve ko ñane rembiapo sapy'arei nde rapicha arandukarovápe rejejuhu ojejuhúva hína Ndohecháiramo, ndoikuaáiramo ko ñane rembiapo eikuaauka ichupe. Ñamosarambi jakakuaave hag̃uáicha, ku japonéicha che irũ ñande resa'íramo jepe ñande reta hag̃ua. Grupo Generación ohendukáma ñandéve purahéi Mariposa para mí. Mariposa para mí, reikóva-kue yvotýgui, rejúva ka'aguypýgui, resẽva ko ka'aru, ne añomínteva reru, reheja ko che rendápe, mbeguekatu vevehápe ka'aguy potykuemi, che ko péina ñemimi, roguereko che resápe. Pende laya iporãgui che korasõ nde rayhu, ha upéva oñandu yvytu ha iceloso nde rehe, ndoipotáigui nde are ni un rato ko che pýpe, ha nde siempre ipoguýpe manterei reikose, ajevérõ reñeme'ẽ yvytu kangy asýpe. Mba'épa mi mariposa reipota pe aña retãre, esẽna ko ára resáre teregosa felicidad en la triste soledad. Ani reiko oprimida en esa selva perdida, márãpa reikovese, esẽna ka'aruete torohecha mi querida. Sapy'ánte remanórõ en el monte mi princesa, chekova'erã con tristeza ne ag̃uemi arõguasy si reganáma ka'aguy. Quién sabe parecevévo una león ehokuetévo nde pepóre che amondo che apytáva jahe'o nde rehe todo el tiempo. Oime la ñande raity, pe amo ka'aguy po'ípe, ha techava'ekue kapi'ípe, ha ipiro'ysã asy. Ijere umi yvoty, ndejoguaha memetéva, ha oime ku'i porãitéva, rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko, katuete pype revy'áta, mba'éichaiko che aháta, aiko che año rei. Rehótamante avei, che rayhúrõ añetehápe, jaikóne tory vy'ápe, ñane año mokõimi. Jahána upépe che áma jaiko ñane año mokõimi. Ndevete ijapopýva'ekue peteĩ óga kapi'ípe ojetechava'ekue. Ipiro'ysã asýko che áma revy'a manteva'erã pe norte piry ñande pejúpe ka'aruha. Yvoty memete pe ijerére che kamba. Umi rosa pytãite ipojaipa pe okupeguýre. Ka'ytã mba'e oĩ pe umi akoýre ore. Mamanga pokã pokã, ni tungusu ndaipóri. Revy'a mante va'erã che áma. Ko'a rupi ko heta, mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ku oipotáva jajei ojehegui. Hi'ãgui chupe ombyai, pe mborayhu iporãitéva, ñande joja jehuetéva, ndaikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ku Adán ha Eva, ha'ekuéra ku joayhuetéva ikatu ñandéicha peve. Umíva ñande ypykue ouva'ekue mundo pýpe, ko'ág̃a péina hasýpe oĩva hekoviare. Omoñe'ẽ asy pe kuña Paraguáipe, pe Paraguái rajýpe, pe ñande rapicha pumbasy paraguaigua aja lo mitã, eh? Koguehe ningo he'i che peteĩ che angirũ Juan Martínez pe ñande retã Paraguái ñe'ẽteetépe guaraníme, piko ñamongeta avei pe kuña he'ingo chéve ñamongeta. Mba'épe piko nañamongetamo'ãi? Péa ñamongetáramo guaranípe katu ñamongetaitéma hína. Eh, ndaipóri ambue tapicha karai ñe'ẽme upéi oúva omoñe'ẽsẽ ichupe iñañasẽ mba'e oguerahávo ñandehegui. Héẽ. Mba'éichapa che angirũ Felipe Ramos amoite la Paloma del Espíritu Santo pe akotáva che reñoi hague hína. Eh. Ndaikuaái mba'eichagua pukoépepa rehendu che angirũ Felipe Ramos. Eh. Upépe oĩ hína 90.9 Espíritu Santo Comunicaciones ha 93.5 La Voz de la Paloma. Eh. Ichupekuéra che maitei ha'ekuéra omosarambi hína ko ñane rembiapo mokõivéva pukoe, oĩ hína mega cadena folclórica del Paraguáipe. Felipe, che pojopy mbarete ndéve g̃uarã. Añomongeta kokuehe che angirũ Cristian Abdón Godoy ndive hína kuri, ha'e ningo peteĩ pumbasy paraguaigua, avei ñe'ãsãihára ha ikatupyrýva ko ñane ñe'ẽ guaraníme. Amoite Salto del Guairá parundyha tetãvore Canindeyúpe ojejuhu Ha ogueruka ñandéve peteĩ maitei rory kuri. Mba'éichapa che angirũ Juan Martínez, mba'éichapa reikomi? Iporã che irũ. Ahecha ára ha ára rehe rejepytaso mbarete, reñepia'ã, ha umi tekovekuéra katu ojykeko nderehe. Aguyje. Reikuaápype hína pe mega cadena folclórica. Ha remosarambíva hína yvytúpe po'apõire ikatu hag̃uáicha isarambi tetãvore ha opaite henda rupi táva Paraguáipe. Ha upéva rehe ndéve g̃uarã che añoã, che pojopy mbarete. Tupã yvága Jára che ryke'ýta nde rovasa ha Ndéve katu che reko vy'ápe. Opaiteve mba'e rejapótava térã katu avei hína márõnte umi ndaikatúiva rejapóta che mba'porã ndéve. Ha katu avei, katupyry pavépe tereiko vy'apavépe. Ha umi tapichakuéra péicha ogueraháva tenonderã gotyo nde yke rehe tembiapo, ichupekuéra guarã Tupã yvága Jára tohovasa tuicha ichupekuéra ikatu hag̃uáicha Taupéicha che irũ, taupéicha. Vy'ápe ko jeiko añetépe aipóramo ñasẽmbyhy jahechauka pytaguápe mba'eichagua jaheko añete ñane ñe'ẽ guarani, ñande rekokatu, ñane ñemonde, ñane rembi'u ha opaiteve mba'e jahechakuaáva ha jahechaukavarã tekovekuérape. Aguyje ndéve, che angirũ, tereiko vy'ápe, po'a tojejapetepa nde rekove rehe che ryke'y. Ha táva Paraguái guive, tetãvore parundyha, treinta cuarto departamento de Canindeyú rupive, Salto del Guairá guive, ha'e ndéve tandeañoã mborayhupave che angirũ. Aguyjémante che angirũ Cristian Abdón Godoy che mbopy'arory añete amaichagua ñe'ẽ. Ko tembiapo kóva ko guaranietépe aheróva ningo ndaha'éi kueheguarénte, kóko ndaikueheguaréi hína. Eh? Kóa ko che aguerekóramo guare paapy parundy ary amoñepyrũma va'ekue. Eh, che mitã'i, che mitã'i tie'ỹ guive añepyrũma va'ekue ajapo kóva ko tembiapo ha eh, mitã oke aja, che aveguáva, oke aja hína che aĩma pukoépe hína pyhareve po aravo las cinco de la mañana, Che ñe'ẽngatúma guaraníme hína amoitétava La Paloma rehe. Ha upéi katu pe ka'arukue jave, papokõi aravo, 17 horas katu hína, mitãnguéra oñembosarái aja pe okaraha rehe, che irũ, che cheñe'ẽngatu jevýma hína pukoe rehe guaranietépe. Ha péicha oĩramo tapicha ohechakuaa ne rembiapo, ohechakuaa pe rejapóva pende tavarandu rehe pene retã rayhupápe, ningo ñanembopy'arory mante va'erã. Eh. Ko'ãva ko ñamyesakãva'erã lo mitãme, ko che ary pukukue jave, che rekove pukukue jave, ndaipóri va'ekue omombaretéva chéve ko'ãvaichagua tembiapo. Eh. Nome'ẽiva mavave chéve viru aju hag̃uáicha che ñe'ẽngatu ha aipysyrõ ñande retã Paraguái tavarandu, ñemonde, ñe'ẽ, tekoreko, reko yma. Ndaipóri. Ko'ág̃a hína ko mega cadena folclórica del Paraguay oñepyrũ rehe omombarete ñanendive hína Kaiser Envíos, péa peteĩ Paraguaigua eh, mba'apoharenda ojejuhúva hína ko Barcelona-pe, ko España-pe. Che angirũ Hernán Rodríguez ojerovia ko tembiapo ikatúne ha ohekombo'e maymáva tapicha Paraguái ra'y oikuaapyhy hag̃uáicha ha kate'ỹ hag̃ua ko ñande tekoreko, ñande reko yma, ñande ñane pumbasykuéra rembiapokue rehe. Eh, ñande Paraguái reko jevy hag̃uáicha ñane korasõ mbyte guive jahayhu jevy hag̃ua ha jaipysyrõ hag̃ua ko ñane mba'e teetéva. Ha'e ojerovia ñanderehe hína ko tembiapo rehe. Eh, ha che ajerure maymáva mba'apoharenda Paraguaigua Pejejuhúva ko España-pe ha ikatumíva ñañomombarete, che irũ, tapeg̃uahẽ porãite. Bienvenido sea. Eh? Oikotevẽ ko ñande retã Paraguái rembiapo ñanderehe hína. Ha avei, ava mega cadena folclórica del Paraguay-pe ojejuhúva guive pukoe, ava radio-kuéra orretransmitíva hína ko tembiapo, peiméva peẽ ñemboharendajára upe tavakuérape, Pemombareténa ichupekuéra. Peme'ẽ peteĩ virumi ikatumíva pemombarete hag̃uáicha ãva tapichakuéra arateĩ jave oguerohéva yvytupepo rehe hína kóva ko tembiapo hérava Mega Cadena Folclórica del Paraguay. Ani jaheja omanótei, ani jaheja itindýtei, ani jaheja ipererĩ ikusugue ñandehegui ko ñemborayhu ñañandúva ñande tavarandu rehe. Néi. Ñahendúkuri ha jevy Cristian Abdón Godoy-pe ahendukase peime peteĩ hembiapokue opurahéiva López Silva, korochirekuéra eh, Salto del Guairagua. Pumbasy katupyry hikuái chirõ guenohẽ mokõi mbohapy apy'apyjeréipi ha iporãiterei opyta. Ko ningo che angirũ Cristian Abdón Godoy apyre'ỹ mohoramonguéra ichugui irũ, itúa. Ha pe ñande ru'ỹre ko ndajavy'ái hína lo mitã. Che ko aguereko gueteri che ru oikove gueteri karai Antonio Barrios, ỹrõ katu umi itúa, Tupã marangatu akatu gotyo oñesũmava hína, chéverõ g̃uarã ipore'ỹme mba'eve ndoikói. Ipore'ỹme ndaipóri vy'a. Tyre'ỹ ñandejuka ñanemopererĩ katuímante va'erã niko. Ha Cristian Abdón Godoy rehe oiko péva. Mombyry oĩ aja, og̃uahẽ peteĩ marandu ichupe itúa omano hague. Ha upe guive mbytetépe oñekytĩ pe hekove. Mbytegui rehíntema oiko ko ñane angirũ kóva. Ha ndéve g̃uarã avei che irũ, nde túa yvágare oiméva hína ojejuhu upe guivéntema nemomaiteíva oñangareko nderehe, ndéve g̃uarã ko'ã ko purahéi hérava Oho che jeroviaha. Osufri che rekove che raperã iñypytũ Ahayhuetéva che ru ohoitégui chehegui Aikove saño rei natopavéi pytu'u Chembopi chemopi'u che reko tyre'ỹmi Mombyry aime jave og̃uahẽ pe marandu Che rumi marangatu oimémaha osapymi Ndaikatuvéima voi ni hetekuemi ajuhu Más que oime pe ikurusu ore consuelo rami. Ohoitéma chehegui upe che jeroviaha. Ivai ýrõ iporã katuetéva che moirũ. Rombyaseténgo che ru hetaitéma roheka. Nendiveténgo papa opa mba'e ijetu'u. Sapy'ánte ajejopy che añorei añe'ẽ. Papa oikove rire la péicha va'erãmo'ã. Ñande Ru ndive jaikuaa ndaipóri tekotevẽ. Tyre'ỹ jaiko rire ko'ãva jaikuaapa. Ikonsejo porãita chemoirũ ág̃a peve. Ndoipotáimi va'ekue teko vaípe ha'a. Péicha rupi aiko porã ajapógui upe ñe'ẽ. Ohoitémarõ jepe upe che jeroviaha. A ti, flor de mi vida, selvática azucena, orohejakuetévo, adiós ndéve tave. Las más tristes palabras que de mis labios suenan, ko'ág̃a rehendúta che china ipahaite. Mi pobre vida enferma, muriente ya dormita, mba'e mbyasy poguýpe che ára ha'arõ. Y tu reina terrestre, amada Belencita, upe ndacherayhúigui reipotave amano. Secaronse las flores de mi vergel soñado, akãpirupaitéma upe che yvotymi. El ramo torbellino impío y malvado, umi oipotava'ekue oitypáma chehegui. Amadme compasiva, te imploro mi azucena, anína ne ñaña rehayhúramo nde sy. No ves mi pobre alma ya sumergida en pena, mba'éichapa oiko okái ochyryry. Y si mañana recuerda a este bien perdido, reñókena guapy ha nde py'apytere. Se fue aquel vidente que tanto me ha querido, ohóma yvytúre anita move. Yo quiero que tú borres mi nombre despreciado, ani umi rehayhúva che réra reipyhy. Que quede para ellos la carne. La última letra héra purahéi ohendukáva ñandéve Avakuruchire Pumbasy Paraguaigua. Quintana Domínguez purahéi jevýpe ha kóina katu eh, Emiliano Rivarola Fernández rembiapokue. Emiliano-re ojerure lo mitã hína mbosako'i mbeguekatu umi tembijerure oja ojekuaáva ñandéve hína pe arandukarovápe ha oúva ñandéve mba'e oiko rupive. Aníke nde resarái che irũ, arandukarova he'ise Facebook ha mba'e oiko katu he'ise WhatsApp. Eh? Ha upe javérõ omomarandúta hína ko ñane pumbyry papapy pukoepegua, ojekuaáva lo mitã ohecháva hína pe arandukarova rupive ha ndohecháiva ohendúva hína pukoe rupive katu ningo más 34 698 38 65 76 Pe perehaíva ỹrõ katu regueruka pumbyry rupive maitei ñe'ẽmbyre ha ñahendumi mba'etekóva hína yvytupepo reho osẽ ne ñe'ẽ ne maitei. Ajevy mbohapy parundy jey poteĩ porundy papoapy mbohapy papoapy poteĩ papo pokõipa poteĩ ha'e hína pumbyry papapy pukoe pegua pukoe factory ojejuhúva ndéve g̃uarã che irũ. Ogueruka ñandéve lo mitã maitei hína henduse ko eh, maitei ipypuku mbaretéva amo ñande retãvore Karindeju parundyhágui oúva ñahendumína lo mitã mba'épa he'i ñandéve hína. Buen día, Juan Martínez, Mba'etekóva? che amigo, che py'arory. La nde programación ahendu jey cada domingo-kue ha chembopy'aroryteira la che korasõ atu ombojeroky voi che amigo. Ha que vea. Ha igustoiterei che ha rofelicita a través de este ca, eh, teléfono rekuápe che pópe hína ha ama ojalá Ñandejára tosẽ tomaña nde rehe ha tosẽ porã porãve nde ko ne programación mombyryete Aguyje che irũ. rohendu la guarani oñehendu upe otro lado avei ha bien la chembororýva che amigo. Ha saludase a todos mis amigos oĩ ahí España-pe en primer lugar nde avei como amigo oyente che hína ha Nde réra Ernesto nde Peralta. che che réra Ernesto Peralta. Jota Ernesto Peralta, Un ñame'ẽ. saludo a todos los amigos que está acá también Troncal 4 que se viene a saludar ahí a través de Radio Nueva Tacuara. Esperanza. Y gracias amigo y mucha suerte. Bendiciones amigo. Música. Ndéve katu. Música teĩ musicami teĩ chembopy'ahory ãichagua que mil jambaire la ijámonde. Ah, qué bien, eh. Ãichagua música pa. Ehejántema che irũ ipokua ipykua ipe'a chugui paladar ani che isu'u ha eheja che cargo. Ñahendu tãngaite purahéi jambaire. Ambosako'i mbeguekatúma hína ko'árupi oĩ peteĩ maitei jahechamína osẽ porãva ỹrõ katu osẽ mbegue hína kuri angetete. Eh? Este Juan Martínez será iporãitéva nde programa che. Mba'etekóva? Ah, jarohory, amigo, ape localidad de Encarnación, Felina 49, Encarnación. Fuerza, ha pe pu'a ko'ẽ ko'ẽre péicha está imbareteveteve ñandéve con la programación ha a través de este 102.3 Radio Ñondivepa, Gregorio Ferreira, nde felicita hína Juan Martínez. Maitei che angirũ Ferreira guejémante ha ndéve ha pukoe oñondivepa, eh. Rehendu rehe pemosarambi rehe pemombarete rehe orendive kóa ko mega cadena folclórica del Paraguay. Jaha jevýna porahéipe jajoka atu hese he'i kuri guasu rupi apo ojejapi va'ekue. Ke ke Millampaire ningo ojerure kuri ñane angirũ Peralta ha ñambojeroviamína ichupe. Ha ko purahéi che trigueñami omokytãsyrýma ñandéve hína ñane rembiapópe ijajúta ñañomomaiteíta arandukarovápe ohaíva ha ñamombe'uimíta avei peteĩ ñe'ẽpoty, eh, jahendukáta avei peteĩ ñe'ẽpoty guaraníme ohaiva'ekue ha omoñe'ẽtava ñandéve karai Tendota Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Paraguaygua. Ko che angirũ David Galán Oliveira ag̃aiterãntema japysakamína hese mba'éichapa iporã og̃uahẽpotaitengo hína pe mborayhu ára, eh, ha que vea, pe a Día de los Enamorados, eh, ha poromomarandúta pe guaraníme pemongeta ñandéve pe kuñakuérape. Héẽ. Pe kuña pe kuña henoi'arã pe mbarakajápe ñahenoiháicha che irũ mbeguemi vevúi asy. Péicharamo opyta pe ikorasõkuápe opa'ã amoite iñe'ãkuápe che irũ ha nosẽvéi. Che trigueñami, Kemil Jambay y los Alfonsinos. Ko'ãva mba'e ñahendúrõ heta mba'ére ñanemomandu'a. Che trigueñamíre che pukavýva yvoty apytépe naño peteĩ. Rohayhu porãgui ag̃uahẽ nde ypýpe che mbarakapúpe romomba'ysemi. Reimo'ãi. Che ajujeyha si ya nde pochýmava'ekue chendive. Ndasufrimo'ãi la ne pore'ỹ ni la rejapova'ekue cherehe. Nde ikatu nderesaraipa triste palabra ereva'ekue. Ha chéve siempre oñepresenta ahendu voínte la ne ñe'ẽ. Cheresarái ndaipotái ere upévare aju romomandu'a. Reikuaa hag̃ua la rohayhuha aroja he'o la ne ñe'ẽ. Nemandu'ápa mi vida de un día sábado ka'aru. Jerokyhápe jahajoárõ ha ndajuvéima che nendive. Ha upéi domingo pyhareve Pueblora-pe jajotopa. Aimo'ã'ỹre che mba'eve torypaite rosaluda. Ekirirĩnte ha che rasa ha upégui chéntema rosegi. Nde rapykuégui oroañuãvo aporandu mba'épa rerosenti. Nde resaýntevaicha osyry erérõ chéve mba'eveha. Jahupytývo yvyraguy japytami ñañemongeta. Che jopymívo nde pytĩ'áre che añuã ha che retũva. Erepa ko chévente suspiro ñane mborayhu ko'ápe opa. Emere'ãicha che quebranta jajehejántena joehegui. Si ndavei ningo rejuhúma rehayhuvéva'erã chehegui. Upe guivénte ko tesaýpe arosenti la ne pore'ỹ. La ambyasyvéva ko mundopýpe ne mborayhúgui che tyre'ỹ. Jareikuaapáma la rohayhuha ha enteroite la che py'apy. Ndénte voi la che jararã tigueñitami ha ani nde pochy. Angetetéko ñamomarandu hína kuri lo mitãme ñambohasataha peteĩ ñe'ẽpoty guaraníme. Kóa ko ñe'ẽpoty ningo jagueromandu'a jaguerohory hag̃uáicha pe mborayhu ára og̃uahẽ mbeguekatu oho hína parundy jasykõi 14 de febrero ningo mborayhu ára Día de los Enamorados. Eh? Mba'eichagua jopóipa che ambosako'íta hína. Che mborayhu ko jopói kakuaáma voi hína, péante ko oikoitéma. Pero katu teĩ 50 euros he'i che sapukáipe peteĩ che nambikúpe. Kóa ko ñe'ẽpoty ningo ohendukáta peẽme hína peteĩ karai ha'éva tendota, myakãhára, sãmbyhyhára, eh, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ñane retã Paraguaigua. Péva peteĩ karai péva hína añetépe oipysyrõvape ñande ñane ñe'ẽ guarani. Ha kate'ỹva omongakuaáva, ombojeroviáva, mba'e voípa pe ndojapóivape ñane ñane ñe'ẽ guarani rehe péva rire ha'e jeýtante voi. Eh? Karai David Galeano Oliveira rembiapokue. Hembiapokue ha ha'e voi omoñe'ẽ kua ko ñe'ẽpoty hérava Mborayhu g̃uahẽ. Jajapysakamína hese che irũ. Katu ñambojopói avei lo mitãme hína upéi péape ñe'ẽpoty rupive aje. Jajapysaka ñane ñe'ẽpoty guaraníme, ñande poesía guaraníme ha upe jaike jevy hag̃uáicha ñomongetápe. Mborayhu g̃uahẽ ohai David Galeano Olivera. Tuichaite mba'éngo mborayhu g̃uahẽ ñande rekovépe, ha'éngo tatáicha ñande jope, ñande rapy, ojaitypo pypuku ñane korasõmíme ha vy'apavẽgui ñanemyenyhẽ. Oikévo ñande pype, ñande reko omoambue, ñanembokacha, ñanembokuchu, ñanemokechẽ, ojaposéva ojapo ñandehegui, ñande reru, ñande reraha, ñande rupi ñanemboguejy, ñanembopuka, ñanemohasẽ, ñande reity, ñanemopu'ã. Japorohayhu jave jajechakuaa'ỹre, mborayhu ñanembopukapa rei, ñanembopopo'ipa, ñanemboroayva, ñanembojurujái, háime háime ñanembotavyrai ha araka'eve ndaikatúi hese ñande pu'aka. Ñane akã ryepy henyhẽ guyra'i ayvúgui vaicha ñane akãnga'úva, ñane akãtavy japyta. Ndoúi ndohói ñandéve oikóva ñande jerére. Ñande resa oma'ẽ mombyry ha ojereparei ñandehegui. Oimeraẽ mba'e tuicha ha ipohýiva ohasakuaa ñande ári ha peichavérõ jepe nañañandúi mba'eve. Ha mborayhu, ne porã, nde juky, nde rehe'ỹ ndoroikokuaái, sarambi ore pype rejapo. Tuichaite mba'éngo mborayhu g̃uahẽ ñande rekovépe. Kuña ha kuimba'e jaikóva ko yvy apére katuete peteĩ ára ñande rekovesã jajuhu. Mborayhu añetete heñói ha okakuaa, ipoty ha hi'a maymavéva rekovépe. Ivai térã iporãva, ijuky térã ijaýva, iñarandu térã itavýva, ikyra térã ipirúva, opavave jajejuhu, mborayhu ñanemosã. Pévango ndajajoguái, nañaikotevẽi virumi, og̃uahẽnte peteĩ ára ha opyta ndohovéi. Ha upéicha mborayhupópe ñane ánga ojojuhu ha upe ára guive mokõivéva ñandemi jaiko oñondive puka ha tetia'épe ha sapy'ánte tesaýpe kõinguemi ojoapére ñande rekove ogue peve. Mborayhúngo ndahi'árai, oikove tapiaite, kuña ha kuimba'e jaikóva ko yvy apére katuete peteĩ ára ñande rekovesã jajuhu. Ohasava'ekuénte oikuaa mba'éichapa ñane ãme mborayhu hatã oguapy. Japorohayhúma guive ñane akãrema jaiko, pe máva ra'anga nosẽvéi ñande reságui ha chupe g̃uarãnte mandu'ami jareko, ha'e oĩ ñande páype, ha'e oĩ ñande képe, ñamañaha gotyo chupénte jajuhu. Jahecha pe iguata, jahecha ipukavy, jahechapa ima'ẽ, jahecha ijurumi, ñahetũngo hyakuã ndoje'ói ñandehegui. Yvytu kangy asy ohasávo ñande ypy rupi, mbeguemi he'i ñandéve, Chéngo ndévente rohayhu. Anínati peichahágui kirirĩháme ou ha oja ñanderehe. Tetyma ikangypa ha pirĩ ñandeaho'i, opukavývo ñandéve ñande aguara ndajapýrai, ojávo ñanderehe tuicha ñañañuã ha ñehetũ ndopavéi, eirete memete. Ñane korasõmi túky túky operere hatãve, ndopytái, nahendavéi, akãvaípe jaiko, yvy ha opaite mba'e ñanderehe ojerepa, tuichaite vy'apavẽ upe jave ñañandúva. Jepémo sapy'ami umi mba'e ndopavéi, ombokua ñane ñe'ã, vy'arasa ndaijapýrai, upévare che ha'e ohasava'ekuénte oikuaa mba'éichapa ñane ãme mborayhu hatã oguapy. Pe ñe'ẽpoty ningo ha'e jevy karai Dari, karai David Galeano Oliveira rembiapokue. Og̃uahẽvo pe mborayhu ohóvo péicha ñañeñandu chino añete, ñanemokuruchíko hína oguapy hatãramo ñanderehe pe mborayhu. Ko parundy jasykõi 14 de febrero ningo ojeguerotoryguereko hína Día de San Valentín, San Valentín ára, eh? Valentín marangatu ára ja'éva ichupe guarani ñe'ẽtépe. Iporã pe ñe'ẽpoty che irũ, ha péare nemongetáiramo pe kuña che irũ neremongetavéima viru hetave reguerekóramo ne kasõ vokópe che irũ. Jaha jevy purahéipe ha upéi jaike jevy ñomongetápe Mateo Gamarra ojerure ñandéve lo mitã angetetéve aranduka rovápe ha ñambojeroviáta ichupekuéra ha upéi katu jaju jevy ñomongetápe, eh, jaju jevýta purahéi porãita reheve, Kaiser Envíos omombarete rehe ñanendive ko ñane rembiapo. Atención pido señores un momento pejendumi. La desgracia ha sucedido en el puerto Guaraní. El 12 mes de octubre, un baile yo ofrece. Omano Mateo Gamarra en manos de su mujer. Oye, hoy la farraja, Pepe Pujare, ayer. Rodando en este mundo para siempre en ese día. El miércoles desgraciado a las 11 del mediodía. En la casa Miguel Medina la desgracia o sucede. Og̃uahẽ Pepe Gamarra una polca para mí. Osẽma ombojeroky un tal Emilia Ortiz. Sin recelo voy Gamarra, Emilia pomongeta. Ajera la iserviha, un tal Delfina Serví. Upéicha ndaje Gamarra toda la fiesta ojapo. He'íma chupe Delfina anivéna péicha reiko. No hay caso he'i Gamarra ha upéichante osegi. Si es que ojedisgustárõ che apoĩntene ichugui. Ha upéva ohendu Delfina Gamarra osẽ he'i. La nde ndegosaharã quién sabe che karai. Che ha'e Delfina serví ne'ĩra chekuaapa. Kuña jepe ningo che ani chevarã che burla. Osẽma upépe Delfina con un revólver en la mano. Los cinco tiros seguidos, Gamarra ojapipa. Ho'áma upépe Gamarra, socorro ojerure. Mba'ére piko Delfina rejapo kóicha cherehe. Reikuaámapa Gamarra ku Delfina oje'eha. Ani chéve rejekeha si a tiempo avisa. Gamarra noñe'ẽvéima más que solo he'iva'ekue. Adiós mante los amigos pevy'aitékena cherehe. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papoteĩ aravo poapy aravo'i reheve 16 horas 8 minutos España-pe ha ñande retã Paraguáipe katu che irũ pakõi aravo ára mbyte jave ha upévonte avei porundy aravo'i. Moite 12 horas mediodía he'ise hína ára mbyte che irũ 9 minutos. Mba'éichapa che angirũ Juan ápe rohendu hína Barcelona guive añuã hatã ndéve g̃uarã he'i chéve Mirta Ríos Aguilera mba'éichapa Mirta che añuã ndéve g̃uarã. Martínez Janet ikatu piko ñahendumi emopropaganda che rekoviare. Derlis Gerardo, ajeporekáta hese linterna rendýpe che angirũ Martínez Janet aguyje mante rehai rehe ñandéve aranduka rovápe. Gladys Ábalos, chéko paraguaya hína he'iha Buenos Aires-pe ajejuhu. Ahendu ne rembiapo ahechakuaa pe ne ñe'ẽ guarani he'ẽ asyetéva. Che nañe'ẽkuaáiramo jepe pe reñe'ẽháicha, chembo'e lo mitã, nachembo'eiva'ekue lo mitã ahai hag̃ua avei he'i. Ha rombovy'apave ko ne rembiapo rehe. Tupã marangatu korasõ Toime nendive aguyjémante tanderovasa he'i chéve Gladys Arévalo aguyjémante Gladys iporã pene ñe'ẽ. Eh? Chembopy'arory añete. Ñahendumína Flaminio rehe he'i chéve Rosa Villamorínigo. Ambosako'i peteĩ kuarahy rese Rosa apóita chui yvytupe porehe tohove oho arováre he'i pe ventana-pe ondyvu va'ekue. Ovetãpe ondyvu va'ekue che irũ he'i oĩ upéicha toho oho arováre ve añame chu. Ojapysaka ñane rembiapo rehe María Esther Pérez Bazán, vy'apavẽ mante ko ne rembiapo porãite rehe, Alamanza España guive peteĩ Paraguái rajy. Ne renduhára he'i aguyje. Aiten Rolando Moudele, iporã ko tembiapo kóva Cordillera guive, Cordillera de los Andes, amoite sur de Argentina guive, maitei maymáva Paraguaygua ojejuhúva sarambípe yvy ape ári he'i ñandéve hína, opavaveichagua tetã rehe. Che angirũ Rolando jepopyhy guarani ndéve g̃uarã che irũ, mba'etekópa hína, mba'épa rehendumíta, ejapóntema ne rembijerure che irũ. Julián González Álvarez katu Pablino Gómez rembiapokue che sapatu pyahu piko ikatu ñahendumi, he'i che. Iporã ne rembiapo guerohory che korasõ, Toronto, Canadá guive, Ángel Batilana. Mba'éichapa che angirũ Ángel, eh? Mombyry reho nde avei che irũ mombyryve jevy che hegui che rog̃uarã amoite Canadá gotyo. Mávapa ñane rendúva hína? Ladis Escalante, iporã ne rembiapo, vy'apavémante Juan Martínez, Matadero guive. Aguyje mante. María Villalba katu iporã ne rembiapo Juan Martínez, Buenos Aires La Plata guive rohendu, ha Hugo Alberto González avei ñane rembiapo ojapysaka hína amoite. Itapỹi kuarahy ágotyo Blanca Cabellera nañahendumi he'i chéve ñambojeroviapotaite chupe. Ojapysaka ñane rembiapo rehe Fermín Sosa Franco, avei upévonte Derlis Notario. Iporã Rosario Argentina pero ohendu tembiapo. Ikatu piko peteĩ Emiliano re che mandu'a hag̃ua pe eh, che ru rehe he'i chéve. Felicia Mora avei ojapysaka ñane rembiapo rehe Silvi Mongelosa Estigarribia, Mateo Gamarra, Juan Martínez ikatu piko ñahendukáma ndéve kuri pe Mateo Gamarra che irũ kuña guarani katupyry aguyjémante rehecha ha rehendu rehe ñane rembiapo. Ojepytaso hína ñane rembiapo yke rehe Kaiser Envíos ha jevy maymáva ojejuhúva ko Tetã ambue rehe, ko España pukukue jave niko omba'apo hína ko mba'apoha renda Paraguaigua ojejuhúva Barcelona-pe, Kaiser Envíos-pe ojeheróva che angirũ Hernán Rodríguez mba'eteetéva, mba'yru oiméramo reguereko che irũ, reguerahaukase Paraguáipe umi cajas, reguerahaukase Paraguáipe romomarandu ndéve hesekuéra rejeroviava'erã, ore Paraguaigua rojejuhúva ko tenda tetã ambue rehe ko hesekuéra memete rojerovia hína. Mba'e rehe? Ojapo rehe tembiapo pya'e, ojapo rehe tembiapo tee, tembiapo pererĩ, tembiapo añete, iporãva mante voi tembiapo ikuave'ẽ rehe ndéve Kaiser Envíos. Romomarandu porundypa euros guive, péva hína 90 euros guive, ikatúma reguerahauka Paraguáipe opavaveichagua mba'e che irũ. Ha romomarandúta jotaha nde rogaitégui ko'ápe ko España-pe, ogueru Ha amoite nde rogaite Paraguáipe ha omog̃uahẽta. Ovy'áta nde taita, nde jarýi, nde sy, nde ru, nde ryke, nde reindy, nde ryvy, nde taita, nde remiarirõ maymáva nde sy, nde ru rehe. Añete che irũ Kaiser Envíos rehe rejeroviava'erã pumbyry oguerekóva mba'e oiko. Kaiser Envíos ha'e hína 637 155 947. Kaiser Envíos ndaipóri péva rire ambue iporãvéva che irũ. Mba'etekóva iporã ko ára ojejuhu ko ko Madrid-pe che irũ, oipeju piro'y asy ñande ára pytu ha ñanemokyre'ỹ añete. Og̃uahẽ ohóvo maitei hína ko mba'e oiko rupive, ñane pumbyry popegua nde rehecháva hína arandukarovápe más 34 698 38 65 76. Che maitei angirũ Juan Martínez, ahecha hína a pe Facebook rupive la nde programa ha aconectave che radio pe che equipo de sonido re a través de Bluetooth amoĩ hína la nde programa ahendu hag̃ua ha a la vez ahecha hag̃ua ha che py'aroryeterei ahecha péicha ñande rapicha ñande paisano ha'e ande hekokatupyrýva ivaléva ndeichagua. Ha amomaiteisemíngo ko nde rembiapo rupive hína ko este día-pe okumplíva un aryve hekove ári hína che suegra Antonia Benítez-pe g̃uarã. Ha'e okumpli 59 áño ha omomaiteisemi chupe ape imemby parte rupive, ha'e Edgar Martínez ha inieta Vivian Araceli Martínez ha Luz Mariana Martínez ha Blas Edgardo Martínez ha che inuera rupive. Ha la ijátama guiépa ndéve ndikatuichéne omoĩmi ñande la música sýpe g̃uarã. Avy'aiténe la emomaiteimívo chupe péa pe mba'e purory porãme che angirũ ha Ñandejára toity nde rehe po'a ko ára ha opa ára ápe táva Paraguaýpe che ha'e Techipenájo hína ahaíma voi ndéve aje'i kuri péro ko'ág̃a ave che mandu'a la che suegra okumpliha peteĩ aryve entonces Haimete nderesarái chugui katu. ndéve che ñe'ẽmi ko WhatsApp rupive ha che añuã ha che Amoingo vaípe. pojopy ndéve g̃uarã Juan Martínez ha Ñandejára tanderovasa. Aguyjémante Techi Penayo, ndéve g̃uarã ha ne pehẽnguekuérape ne mborayhu jarasy hi'aramboty rehe vy'apave ichupe, tahesãi katui, tovy'aite, taikatupyry ára ha pyhare. Fabio Garay ñanderecha hína arandu karova rupive amoite Casanova Argentina-pe ha Oscar Mercado upévonte ohayhu ko ñande tavarandu purahéi he'i. Silvi Mongelos avei che pueblo yvyja'u ikatu piko ija piko he'ingo chéve. Ha, nda'ijáirongo japyvoipaitéta hese ijapeve che angirũ. Luis Aníbal iporãiterei ne rembiapo tapicha guyjémante Luis Aníbal, mba'etekópa hína? Ne kyre'ỹ nde retia'e nde kyra guasúpa imbarakajáicha vaichirũ térãpa mba'eteko hína. Roberto González katu he'i ñandéve Iporã nde rembiapo, ikatu piko ñahendu trece tujuti ñahendúta. Graciela Martínez Valenzuela iporã nde rembiapo, rohendu vy'apópe Villa Hayes guive hína he'i. Antonio Cabrera iporã ndéve g̃uarã che maitei rohendu Carolina del Norte-pe, aguyje che irũ arandukarovápe ohaíno mitã hína. Nélida Ortiz, maitei ndéve g̃uarã Villa Hayes-pe avei. Ismael Salvador Hernandarias guive ñande recha hína ha Ilsa Cubilla, eh? Ahayhúve ñane ñe'ẽ guarani, he'i chéve hína Ilsa Cubilla, ndéve g̃uarã che maitei. Graciela Robledo iporã nde rembiapo hory che korasõ, ahendúrõ pe ñande purahéi San Lorenzo guive, he'i. Catalino González, che mopirĩngua, che mopirĩmba Juan Martínez pe ñe'ẽ poty iporãitéva, eh, pojopy mbarete ndéve g̃uarã. Jahendumína peteĩ Los ídolos de Piribebuy he'i, eh. Eh, ha. Péicha ko he'i ñandéve ñane angirũ Catalino González, che mopirĩmba Juan Martínez pe ñe'ẽpoty iporãitéva, ojopy mbarete ndéve g̃uarã chirũ ha ñahendumína pe Los ídolos, los ídolos de Piribebuy-re. Ha péape ñe'ẽpoty, eh, omoñe'ẽ ha ohai ñandéve karai David Galeano Olivera, peteĩ tapicha katupyry ñane retã Paraguái, omyakã omotenondéva ha máramo upévonte tendota voi katu hína ha'e amoite Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ñande retã Paraguái pegua. Jaha jevýna purahéi pyahu upe jeike jevy hag̃uáicha ñomongetave Zunilda Paredes ohai ñandéve ha Ko'ápe rohendu hína ne rembiapo. Che rempiju Lina Peralta he'íngo ko'ápe Zunilda. Eh? Maitei ndéve g̃uarã. Aguyjémante rehendu rehe ñane rembiapo avei. Sýpe g̃uarã ningo ojerure purahéi Techipenayo imborayhujára sýpe g̃uarã. Ñahendumína purahéi Los del Piribebuy ohendukáramo ñandéve kóa ko purahéi Madre idolatrada. Joya de las joyas, prenda de las prendas, hada de las hadas. Koisaroje noirose py'aguapýre che symi porã. Perlas y diamantes, piedritas preciosas, aurí azulada. Ama, ama, eurico, Tupã nde ponerакa'e mamá. Yo rindo mi culto de adoración al. añesũ ha tupãnói ndéve che symi. Porque para mi madre aquí en la tierra no existe dos. Oje'e oje'éva la sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. Por eso en mi estro te rindo mi culto, madre idolatrada. Romoñe'ẽmi nde rekovépe che symi porã. Así estoy cumpliendo mi deber sagrado, mamita adorada. Aguyje po'a ne ñamopotĩma che renonderã. Yo rindo mi culto de adoración al Supremo Dios. Upégui añesũ ha tupãnói ndéve che symi. Porque para mi madre aquí en la tierra no existe dos. Oje'e oje'éva la sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. Oje'e oje'éva la sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. Kuarahy resẽ opytáva chéve ko yvy ape ári Ne pore'ỹnguépe omyesakãmívo che rape yvytu Porque ñyvytu ndoguerúvai chéve umi oikohágui Yvoty ryakuã amogue hag̃ua tesag̃a'u Aikuaasemínte mba'épa ra'e oimérõ ajapo Pene korasõ ogustaietéva ajevereko Reikove hag̃ua mombyry asyete ko che mborayhúgui Ha che rohayhúgui ko'ẽ ko'ẽme repuroha. Kuarahy resẽ opytáva chéve ha'eháicha ndéve Ko yvy apére che rekovemi mataindyhára Ha péicha ñe'ẽ rehendu hag̃ua rehendusemírõ Ha rejusemírõ aikovénte ha reikuaa hag̃ua Sapy'a rejúrõ reikuaa voi mamópa aiméne Py'apy rokẽme reg̃uahẽva'erã rejekopete Che kuakói aime che reja guive upe juguaitépe Nera'arõmívo aiko amoñe'ẽ kuarahy hese. Tatahupimi mama la visera hatambojoja che mbarakami Amongaraívo nanaguatĩ térã taropurahéi trece Tujuti Aropurahéita Regimiento 13 Nanagua de Gloria jeroviahaite Ha ityvyra'i Regimiento 7 La muralla viva mopu'ãhare Ro'atamahágui tesaraietépe peteĩ ko'ẽme roñeñanduka roheja hag̃ua ore ra'yrépe Pedestal de Gloria oma'ẽ hag̃ua. Ore avei Paraguayetéva soldado ja'e okurumbe'ymi Taha'e oĩnterõ jalavaséva ndoroikotevẽi ñe'ẽrõ chichĩ Comando Irrazábal hendive Visuera mokõive voi añambaraka Ha León Chaqueño ijykerekuéra Mallorca. caballero ore ruvicha. Cachorro de tigre suele ser jovero, macho ra'yre, machito jey, oime kuatia 20 de enero, pereñongatúpe mbohapy. Veinte boli hekove insúva ndohechamo'ãi Paraguay. Oĩha térãme ipopierasýva Regimiento 13 Kavichu pochy. Ku ndekue oimo'ãva raka'e jypýrõ ojuhúta ave pire pererĩ. Ha ojepojoka gringo tujavýrõ Nanaua rokẽre ojoso'itĩ. Tugueta apytépe ou la victoria Regimiento 13 opukavymi ko'ág̃a ikatúma he'i la historia ndopamo'ãiha raza guarani. Empaje cañón no sobe metralla llaman boca'i ha'evete avión. Ani upevére ndoku'ái muralla omoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko'õ oĩrõ yvytúre cañón ha mboka tatirĩngue. Ha ojoa ári jahecha pe ñúre inevu joa poli re'õngue. Ama'ia kangue ko'ápe ha pépe akãverakuéra omosarambi Anoche katýma chete haimépe ikokuepeguáicha romitokopi. Natahupimi mama la visea atamondoho che puraheimi. Amongarai Mananagua trinchera ha che regimiento 13 Tuyutí. Número 13 che regimiento tamoñaromente ojekuaa. Portinanagua che campamento la muralla viva oje'eha. Portinanagua che campamento la heroica quinta che división. Número 13 che regimiento solito el uno che batallón. Ko'ag̃aitéramo ñande áravo papaha ohechaukáma jaguerekoha parundy aravo ha upévonte katu mokõipa pokõi aravo'i ka'arukue jave, 16 horas 27 minutos. Ñane retã Paraguáipe ára mbyte mokõipa pokõi aravo'i ka'arukue javéma avei hína ñane retã Paraguáipe. 12 horas he'ise hína ára mbyte mediodía che irũ, 27 minutos. Maitei, che angirũ Hugo amoite Argentina-pe omosarambi ñandéve hína avei FMG 7 rupive peteĩ pukue maymáva oguerekóva hína pumbyry popegua ha oguerekóva avei upévonte papapykua ryru ikatu hag̃uáicha ohendu kóva ko tembiapo. He'íma chéve hína Juan Martínez amosarambíma umi aty ojejuhúva guive ikatu hag̃uáicha ko mega cadena folclórica del Paraguay ojejuhúva Paraguaygua ko ko Argentina-pe ohendu he'i. Aranduka rovápe ohaíva ñandéve lo mitã katu ningo amoñe'ẽ mbeguekatúta ko'ág̃a Leoncio Duarte Vergel Luqueño-pe ikatu ñahendumi he'i. Ñahendumína pe Vergel Luqueño tako ohendukava'ekue che ape ape purahéi. Ndajavýramo hína mokõisu mokõisukõi mokõisu mbohapy 2002 ỹrõ 2003-pe. Mbo'ehára Ochi, Elizardo Maldonado amoite La Paloma del Espíritu Santo rehe ojejuhu ohendukava'ekue che peteĩ apu'apu jere tuja oguereko pe imba'yru guatápe. Ha he'iva'ekue chéve Juan Martínez ehendumína péva. Ko purahéi rehendúramongo ha'ete voi pe ehechapáva hína pe Luque, ehechapáva hína pe tendakuéra ojejuhúva guive umi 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 tava'i ojejuhúva guive pe Luque-pe he'i chéve. Ha ohenduka ha añete upeichaite. Ñahendúta purahéi angaiterantema voi Vergel Luqueño. Aguyjémante che angirũ Hernán Rodríguez Kaiser Envíos, myakãhára ojepytaso rehe ñane rembiapo yke rehe. Mba'éiko remoĩ ko ka'aýpe ra'e? Eh? Ndachejukamo'ãiva. Mborayhu, mborayhu ku'i. Che mbyahýi opa apa'ãma oĩ katu hína. Mborayhu rykue. Oiméne remoĩ pype ra'e. Eh? He, ko'ã ñame'ẽchõre. Eh? Péa rire amboehevéva ko ikatu kuña Paraguái rajy juru mante voi. Ñande rendu Joel Ayala hína mboite Argentina, Leoncio Duarte, avei Artur Fleitas he'i ñandéve ikatu piko ñahenduve Blanca Cabellera ikatu ñahendu. Buenos Aires guive katu ñane rendu Anchi Espínola, eh? Antonio Daniel Castillo, Tavakuarahy resẽ guive. Fernando Álvarez Batecopa Juan Martínez Fernando de la Mora, ne rendu hína he'i porã ne rembiapo che añuakakuaa ndéve g̃uarã. San Antonio guive katu Gertrudis Santa Cruz de Aranda he'i. Iporã. Ag̃aite jaju jevýta maiteípe ñahenduraẽta ko vergel luqueño iporãva purahéi omokytãsyrýva ñandéve ha ohendaukáva ñandéve Alberto de Luque. Kóva ha'e hína mega cadena folclórica del Paraguay rupive tembiapo osẽva hérava Guaranietépe. Es el sol que va muriendo entre nubes silenciosas, arrastrando hacia el ocaso ese bello atardecer. Lleva el beso ya postrero de la frágil mariposa, vivando néctar de rosa y almibarado clavel. Como un suspiro lejano llega el viento perfumado, trayendo cantar a Luque de su aromado vergel. Laurel, Costa Sosa y Cuaduré, Isla Abogado, y del jardín admirado, Cañada San Rafael. Allá lejos se diluye cual mensaje del ensueño. Entre rayo agonizante, Maca y Maramure, con la cálida sonrisa los pasivos lugareños, con el arpa y la guitarra cantan dulce a valle. Retacito de mi patria acunado entre azucenas, donde moran los jilgueros, el Edén y Tangua, Tarumandí legendario y Tapuamí con su selva, y Moracue el terruño, cuna de felicidad. Azárate isla rivalizan en belleza con la más verde campiña de Icuacaranda, el grandioso Campo Grande y también Guadecera atesoran a mi Luque hoy que juego por aquí. Atesoran a mi Luque hoy que juego. DQA. Chemoytumerãi konikoníramo ahechau. Che jurumboty ha japepo'akúicha chembochyryry. Mba'e mbovaicha che pype añandu opererepa. Ohasáramo che ypy ipiu pende ku'a. Luque mbarakáicha ikarampã asy. Ku Tupã pore ojekuaa porãnte voi hese. Che po, itarova hese opokose. Yvágare amaña, yvýre avei. Ah, pende ku'a. Ombyapajeréiko che korasõ pende ku'a. Nderejúiramo chembyesa'yju chemoangata. Osysýi asy che angakuaitépe ha asẽ roheka. Chemyakũruchĩva che ykére noiméirõ upe nde ku'a. Che angapyhy ha'éngo hese ahecha guive. Háke, amo, ijyke ko'ápe, ijyke amo, ha che resa'ỹi ha'e ohohápente avei oho. Che rague pu'ã, atĩ apyta nde ku'áre aja. Hi'ãngo ra'e ko jerokyhápe che roañuã, ha nde avaguy rupive voi syryrýpe taguejytaha, Havi'ũ poguýpe che po ñemimíme avave tohecha, ha apoko upépe ku iporãitéva upe nde ku'a. Nde ku'a, Juan Martínez rembiapokue, Barcelona 3 de septiembre del 2017. Y lo más nuevo. El Chelo. Y los valientes. Ambojeguávo che lápiz punta, péina ha'íta ko kuatiáre. Amoñe'ẽvo che purahéipe, che pueblocito yvyjahu. Ciudad yvotýgui ojeguapáva, kuña iporãva upépe heta. Umi apytépe oime che amigo kuimba'etéva jeroviaha. Ciudad hermoso lleno de alegría, che pueblocito yvyja'u, che aite'ỹva nunca en olvido, yvyja'uguáva kuñataĩ, pende poty ryakuãnguemi, che rekovépe oañuã, pe ysyrýre vaicha nde'úva mucho recuerdo puraheirã. Cantaba alegre los pajarillos, y rembe'ýpe ka'aruete, ha iñe'ẽme ombohorýva pe ysyry reko chire, yvyja'úre che mandu'árõ, enteroitépe ajovrese, upépe oĩgui upe che rancho peguahẽmi nde jaterere. Toho ko purahéi che angirũ Elizardo Almirón peg̃uarã, jepopyhy guarani ndéve che irũ. Mba'etekópa hína ogueruka ñandéve ko mba'e oiko rupive, maitei ha péape purahéi avei og̃uahẽva che yvyja'u. Mba'etekópa péa, héẽ? Amoite yvyja'ugua maymáva tapichakuéra mokõi pukoe jaguereko upépe hína omosarambíva ñandéve Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive ko tembiapo pukoe yvyja'u ha pukoe Esperanza pupoty porapopyre ha AM avei omokytãsyrýva ha jevy ñanendive ko tembiapo. Ohaíva ñandéve ko mba'e oiko rupive aipotánte che ikatúramo che irũ pemoĩ pende réra ha moõite guivépa pehai hína, eh. Táva Kuarahy Resẽ guive che angirũ Julián Fleitas ñanemomaitei hína amaña ko'ápe ko papapy kuayryrúpe ha topa hechaveráma katu chupe Tupãta nde rovasa Ñandejára che irũ toime nendive ára ha pyhare. María Mercedes Florentín he'i ñandéve rovy'a nde purahéi rupive che angirũ Juan Martínez, eh? Eh, che pehẽnguekuéra ndive Kykyópe. Ndétepa rehóma pe Kykyópe? Jahasa va'ekue Kykyópe jaháramo guare pe Paraguari gotyo nahániri. Eh? Opyta mombyry'imi jey pe Mba'etekópa ko nde pe mbo'ehaópe ra'e pe eh? Epytátepa jasykõi febrero térãpa nahániri, eh? Tog̃uahẽ che maitei ha che añuãkakuaa. Che angirũ Cristian Aguilar Rojas he'i ñandéve San Paulo, Brasil-pe ñane renduha hína ha'e ava tapichakuéra Paraguaigua oñandúva ipireguýpe osyry pytã mbarete tuguy guarani ha isarambíva opa rupi rei. Che mandu'a ningo hína kuri aje'i peteĩ mitã'i katupyry hérava Adelito Acosta. Eh? Ha'e che angirũ Abel Acosta ra'y, ikatupyry añetéva mitã'i. Ha'e ahecháramo ichupe ningo hína ahejase techapyrãicha, ejemplo-cha he'ise péva hína maymáva mitã'i ha mitãkuña'i Paraguái oñandúva añetehápe ipireguýpe osyry pytã mbarete tuguy guarani ha nde túva, nde sy, nde taita, nde jarýi. Che irũ, ñahekombo'emína ava mitãnguérape péicha topurahéi, péicha tohayhu ha péicha toñandu pe ñane tavarandu. Chokokue karai yvoty ohenduka ñandéve Adelito Acosta. Paraguay. Guarajomimi jeýne Francia lópero guare, jekopytyha neĩme ñañembyatypa guive. Pehendúke che ñe'ẽ taipoty pende apysápe, ha ko'ẽrõ jehupápe ñañoguãiti oñondive. Javy'a ñane retãme, ndaipóri mbojojaha, hi'ãndy ko jehupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñande Paraguái. Ma'ẽ ñemboki. Márõ ndahecháiva ma'ẽ ñemboki. Ijukyrasávare erekóva nde. Pukavy rorýpe ojeguapaite ha omokunu'ũ ko che rekove. Ma'ẽ ñemboki rejopóiva nde, che ñe'ã kuaitépe ojehaitypo. Ohatapyña mborayhu pavẽ omosununu py'ape rere. Ma'ẽ ñemboki kunu'ũ raity mborayhu pavẽ nde reikuave'ẽ. Aguerohory che ñe'ã guive nemoporãitéva ma'ẽ ñemboki. Nde resayvoty jukyrerekua mbyjami mokõicha ojajaipaite ha omyasãi vy'a tory angapyhy rejopói javérõ ma'ẽ ñemboki. Iporãrasa kuñataĩmi, ijojaha'ỹva rerekóva nde, che py'a kyrỹi ahecha jave ne mba'e añoitéva ma'ẽ ñemboki. Villa Ytũ, Ka'akupe, enero 1998. Fresco pimpollo de rosa, oliente flor granadina, mi amor, mi diosa divina, serenduna y pajaite. Deben te coge mi póster dedicatoria, en señal de una memoria, che mborayhu rakãngue. Con la esperanza perdida, con esa mezquina suerte, me iré a buscar la muerte, tamopotĩ nde rape. Ikatu hag̃uáicha nde, en tu bulliciosa orgía, en el final de mis días, repukami che rehe. La inocencia de mi alma no anidaba en los rencores, sino bujaro de flores, ne mba'erã memete. Ndacherayhúirõ jepe, tu corazón desdeñoso, bendigo mujer hermosa, nde poyhu vaietaite. Tu ensimismado desdenes me enseña cruel partida, como esas hojas caídas, yvytúre aiko hag̃ua. Ha nde rejuhu va'erã, sin tropiezo ni porfía, paz, amorosa alegría, ko yvy ári reiko aja. No quiero que en ningún tiempo tú pruebes penas alguna, más te auguro que esa luna tamopotĩ nde rape. Ovy'a nde rekove en el jardín venturoso, con tu adorado dichoso, upe che rekoviare. Hi'ãitégui amombe'u peẽme sapy'ami Una historia guarani pene rendápe aju Ikatúva ne pehendu mandu'a hese oĩva López tiempo ramo hua'ĩva hasta yvy guasu Che upérõ mitã guasu calzoncillo mbokami Che symi ndie gueteri residentarõ roiko Mbokaja romono'õ makychi ha'e Pero hetáma avei rokruza umi pororo. Ñaimo'ãnte ahechapáva la upe tiempo ramo guare Oikérõ Piraveve ha Kekuéi Santa María Ko'ãva ko brillapa paquete jeraka'e Aipo madama ryrukue con toda su alhajería Ha Kekuéi cinco coraza trabajo jekome'ẽ Los kamba iñapysẽ Karaguata oñuã Oñepyrũrõ bombardea Piraveve raẽvete Ha infantería tenonde pe ñúre ojedesplega. Diamantino, Ygurei, Paraná, Amambay Son las flotillas del Paraguay en cadena yo formar. Y chupekuéra coño ordena que el coraza Anaguay Ku armamento reruha ikusugue jetopyta. Jahecha ko ku'árõ tatatĩ tata rendy Hendypa la yavy ñu entero tesapepa. Tripulante odispara ogana umi ka'aguy Ha oryrýiva cañonazo opoíva umi kamba. Ava hína la riqueza y'aguýpe opyta. Sapy'ánte pehasa pejamínte pehecha Tapetégui ojepa histeria pa'ũme'ỹva Ha isýpe omombe'úva la ijistoria itristeha Ko'ag̃aite peve nemba umi siete vaporkuéra Ogueruva'ekue la guerra ha upépeve oheja Sapy'ánte pyharérõ jahecha hendypa Amenaza okypotárõ osapukaipa ojoja. Toho ko purahéi Vaporkue, amoite Vaporkue Comunicaciones pukoe ojejuhúva ha omosarambíva avei hína ko tembiapo mega cadena folclórica del Paraguay rupive, tembiapo guaranietépe. Che angirũ Rogelio Ortega-pe amoĩ amoite Ka'akupe rehe ojapysakáva tembiapo rehe, che pojopy che jepopyhy guarani peẽme g̃uarã. Ogueruka lo mitã maitei hína mba'e oiko rupive ha jajapysakamína hesekuéra mba'épa he'i. Soy Juan Martínez. Juan Martínez resaludamína ñande compañerazo enterovete Nueva Esperanza, diferentes barrios andúva hína ñande Tacuarápe, barrio San Antonio, 1, 2, 8 de diciembre ha upéicha a través de la ñande radio ahí oñehendu hína Argentina. Upépe ñanerendu hína Ignacio Godoy ohendu ñane rembiapo og̃uahẽmi chupe peteĩ pojopy ikatútarõ. Hoyta Ignacio Bañamecio. Ha enterovetéa ñanerenduharakuéra porque ñande ñande radio Tacuara oĩ a través del aplicativo en el mundo ahí oñehendu hína entonces umi ñanerendúva otro paíre ahí oĩ japysakápe ñanderehe. Pukoe Takuára FM che añua kakuaa peẽme g̃uarã. Ignacio Patricio jepopyhy guarani mante ko mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Oĩvépa hína maitei mba'e oikove og̃uahẽva ñandéve ko ñane pumbyry popeguápe. Buenas tardes, don Juan Martínez. A ver, rosaluda hína Troncal 4, Nueva Esperanza guive, rohendu hína ko'ápe don Patricio Godoy Radio guive, Radio Tacuara. Tatakuéra baña Rohendusemi peteĩ música hína ikatúta peteĩ panambi hovy ikatútama Villáma guive la nde ne oĩma guive ne alcance pe hína. Villámante va'erãko. Ha pende saluda hína Arminda Gutiérrez Paraguay guive. Maiteímante Arminda, mba'éichapa reime hína hechaga'u Troncal 4 Nueva Esperanza. Roho va'ekue ko upe gotyo avei heta rovy'a. Amoite Nueva Esperanza gotyo. Iporã tenda Chinú tomog̃uahẽ ko mega cadena folclórica del Paraguay. Peteĩ añuakakuaa ha jepopyhy maymáva Troncal 4 Nueva Esperanza-gua, amoite Radio Tacuara rupive. Che angirũ Edgar bien Edgar Benveniste he'i, Iporãite ne rembiapo Juan Martínez ahendu IPS guive, embovy'a hína ko che día de internación, he'ingo chéve, eh. Taneresãi chirũ, eh, Tupã marangatu poguýpe aheja nde rekove ko'ag̃aitéramo taneresãi ha tereho jevy ne tapỹi kuarahy'ãme reñembopypiro'y. Og̃uahẽ mbeguekatu ohóvo hu'ãme ñane rembiapo hína che irũnguéra, che ningo ambosyrýma ty'ái amongu'éma tetyma. Ha mbovúma kamisa lómo Tupã marangatu isy ha ita'ýra Kirito ipu'akapáva yvága ha yvýpe oipotáma guive. Arateĩ ambuépe, domingo húvape, ñaimembaite jevýta oñondivekuéra hína. Eh, tuicha chaguyje karai eh, kóva ningo hína ko mba'apoha renda Paraguaigua ojejuhúva amo Barcelona-pe, jára tee. Che angirũ Hernán Rodríguez ndéve g̃uarã che irũ ha jevy aguyjevete emombarete rehe ñanendive ko tembiapo og̃uahẽ hag̃uáicha maymáva Paraguái ra'y ha Paraguái rajy tapýi kuarahy'ãme ko España-pe ha amoite ñande retã Paraguáipe avei. Aguyjémante Kaiser Envíos-pe, eh, oime rehe ñande yke rehe ko arakuápe. Ja'u ipaha mba'ekuaa ko ka'ay hetévape añame churẽnte. Néi, ko jahakuetévo che irũ Eheja Tupã marangatu toike ne korasõ kuápe, toipyhéi nde rekove ha nde retepy mba'e vai, mba'asy vaígui. Tohykuavo nde rekovépe imborayhu. Nde raperãgui katu totypei umi yty aña, umi ita aña, opoíva lo mitã ne renonderã ha ára ha pyhare nemopysangaséva. Ha tojykýi hendaguépe ne ñe'ẽ. Pe iñe'ẽ, iñe'ẽ ári eguatáramo che irũ, ndaikatúi nosẽ porãivo ndéve hína pe Tupã marangatu tohykuavo pe iñe'ẽ nde raperãme che irũ. Néi, ko jahakuetévo ñañembo'éta guaranietépe ñane rekombo'e hagueichaite Tupã marangatu, oñondivepa lo mitã ko mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Ore Ru, yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra. Ta ore añuãmba ne mborayhu. Tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme ha orepe'a opa mba'e vaígui. Taupéicha. Opyta che rendaguépe tembijerure purahéi panambi hovy ha arateĩ oúvape ñaimembaite jevýta oñondive, kóva ha'e guaranietépe. Amoĩta ndéve ne markanterã nde joguahaite panambi hovy. Rohecha guive añequebranta ke porãve aikove asy ha nde neñaña ni nerepensái che rohayhuha panambi hovy. Rohecha guive añequebranta ke porãve aikove asy ha nde neñaña ni nerepensái che rohayhuha panambi hovy. Alguna vez ñaimo'ã rejúva chemomba'e hag̃ua che py'aguajopy Ha che korasõme hasy che kutúva ne ñe'ẽnguemi panambi hovy Nde resamimi mokõive lucero ha nde tyvyta ku jasy ra'y Che rapemimi pyhare entero ohesapepáva panambi hovy Nde resamimi mokõive lucero ha nde tyvyta ku jasy ra'y Che rapemimi pyhare entero ohesapepáva panambi hovy. Nerembemimi yvága rokẽ ha nde rope'a amambái roky. Y el mar con su ola de oro y plata ndéicha naiñañái panambi hovy. Péina kirirĩ más de día iko'ẽvo che moñe'ẽngugui la ne pore'ỹ, pero aju jevýne jepe ne añapirõ roipojopymívo panambi hovy. Péina kirirĩ más de día iko'ẽvo che moñe'ẽngugui la ne pore'ỹ, pero aju jevýne jepe ne añapirõ roipojopymívo panambi hovy. Esta es la mega cadena folclórica del Paraguay. Radio San Lorenzo 98.7 de Alto Paraná, Paraguay. Radio Defensores del Chaco 107.1, Cordillera, Paraguay. Radio Comunitaria Oñondivepa 102.3, Itapúa, Paraguay. Radio Tacuara 100.7, Canindeyú, Paraguay. Radio Vaporcue Online, Cordillera, Paraguay. Radio Corpus Christi 90.7, Canindeyú, Paraguay. Radio Yvyja'u, ZP 37360 AM, Concepción, Paraguay. Radio 90.9, La Paloma del Espíritu Santo, Canindeyú, Paraguay. Radio FMG 7 Virtual, Argentina. Radio Esperanza FM 104.5, Concepción, Paraguay. Radio CAI Puente FM 87.9, Itapúa, Paraguay. Radio La Voz de la Paloma 93.5, Canindeyú, Paraguay. Y como cabecera, la 102.4 FM, Radio Factory, Madrid, España. Mega cadena folclórica del Paraguay, escribiendo la página de gloria.